Saluton ĉu jen Evildea via dio kaj hodiaŭ nokte mi ludos handless millionaire. Nu, la celo de ĉi tiu ludo simple estas preni monon antaŭ ol Gilotino dehakas vian manon. Kaj ĝi estas ege amuza ludo, mi ŝatas ĝin, do mi simple volas montri ĝin al vi ĉiuj ĉi-nokte. Do, mi komencu la ludon. Do kiel vi povas vidi, mi havas manon, estas Gilotino kaj ankaŭ monon kiun mi volas. Mi havas ĝin. Kaj prenu tion. Do, estas mono tie kaj du fojoj, bone. Kaj du fojoj, prenu. Kaj du fojoj. Oh, bone, yes! Kaj kiel vi povas vidi, estas aliajn aĵojn aŭ ilojn kiuj povas helpi vin. Estu tre zorgema. Bone. Bone. Tri fojoj. Yes! La kvara levelo. Kiel mi faris tion? Fek al tio. Jes, bone. Ne, mi volas tion. Bone. Bonege! La kvina levelo, ĉu mi venkos la ludon? fek, ĝi moviĝas. Estu zorgema. Estu zorgema. Come on, donu al mi monon, donu! Ĉu estas alia mono? Yes! Bone, mi estas preta. Yes! Oh ne! Fek! Vi scias ke tio okazus tuj kiam mi moviĝis. Mi scias ke tio okazus. Fek, almenaŭ mi havas duan manon, bonŝance. Mi estas stultulo. Kaj fakte mi volas provi almenaŭ unu foje. Do, ĉu vi estas preta? La unua levelo, ĝi estas facila. Jes, bone. Ni povas fari ĝin. Ni povas. Bum. Bum, bum. Kaj prenu! Bone. La dua levelon! Kaj mi volas tion. Venu monon! Venu al mi mono! Fek al tio! Mi vere ne ŝatas kiam mi akcidente paŭzas la ludon. Fek al tio. Mi estas preta. Bum. Bum bum. Bum bum. Jes, bone. Bone. Venu ĉi tien. Bone. Bone. Yes! La kvina levelo. Ĝi moviĝas tri fojoj. Fek. Fek. Kio okazas? Al kio?
fakte ĝi ne estas tiel malfacila, nun mi scias kion mi devas fari. La sesa levelo. Oh, feck. Tio. Do jen ĉio mi supozas. Se vi ŝatis ĉi tiun ludon, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin en la veronta filmo, kaj se vi ne estos tie, mia gilotino trovas vian manon. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon. Tiuj estas Lupe, Jzknuckles, Sarah SC kaj Shayne. Do dankon, kaj vi povas donati al mi se vi volas, per la ligilo en mia priskribo.